Putra Raja, penyanyi Bang Pancasila. Pada zaman dahulu ada seorang tua bernama Pak Draman. Dia bekerja sebagai seorang pedagang. Kehidupannya agak senang sedikit. Oleh sebab itu, Pak Draman mampu istri dua. Istri pertamanya, Mak Labu. Manakala istri keduanya, Mak Kundur. Mak Labu mempunyai kedua-dua istrinya. Walaupun mereka tinggal bersama, namun kedua-duanya menyimpan perasaan iri hati antara satu sama lain. Mak Labu mempunyai seorang anak perempuan bernama Bawang Merah, manakala Mak Kundur mempunyai seorang anak perempuan juga bernama Bawang Putih. Walaupun usia mereka hampir sebaya, tetapi tingkah laku mereka amat berbeda. Bawang Merah seorang gadis yang berbudi bangsa dan lemah lembut. Dia juga seorang yang baik hati dan rajin membuat pekerjaan. Setiap hari, Bawang Merah akan membantu ibunya membuat berbagai pekerjaan seperti membersihkan rumah, memasak, dan membasuh pakaian. Berlainan pula dengan sikap Bawang Putih. Bawang Putih seorang yang kasar dan pemalas. Dia menghabiskan masanya hanya untuk menyendiri dan tidur. Dia hanya berlagak seperti seorang putri. Pada suatu hari, Pak Draman tiada di rumah. Mak Kundur dan Bawang Putih telah merancang sesuatu. Hari ini kita jangan buat kerja rumah, biarkan Mak Labu dan Bawang Merah saja yang membuat kerja, kata Bawang Putih. Lalu mereka pun duduk bersenang hati saja. Mak Labu berasa sakit hati, tetapi tidak mau menimbulkan kekecewaan. Biarkan mereka Bawang Merah, tiada guna kalau balas dendam terhadap mereka berdua, kata Mak Labu kepada anaknya Bawang Merah. Bawang Merah hanya menurut nasihat ibunya. Pada suatu hari, Pak Draman pulang dari berdagang. Pak Draman memberikan hadiah kepada kedua-dua anaknya. Namun begitu Bawang Putih lihat barang yang diterima oleh Bawang Merah lebih cantik daripada miliknya. "Ma, saya lakukan begitu," kata Bawang Putih kepada ibunya. Maka terjadilah pertengkaran antara kedua-dua anak gadis itu. "Sudah, berhenti. Jangan berkelahi anakku Bawang Merah. Elok kamu beralah saja," kata Mak Labu. Dengan riak wajah sedih, Bawang Merah pun memberikan hadiah tersebut mereka kepada Bawang Putih. Bawang Putih berasa gembira karena mendapat
barang yang dihajati. Sejak kejadian itu, Mak Kundor dan Bawang Putih semakin menunjukkan kesombongan mereka. Beberapa ketika, kapan diduga Pak Draman jatuh sakit. Dari ke hari, keadaannya semakin teruk. Akhirnya sampailah ajal Pak Draman. Kematiannya diratapi oleh kedua-dua istri dan anaknya. Sejak itu, kalau mereka berangkat kampas seorang ketua keluarga. Dalam diam, Mak Kundor dan Bawang Putih membuat satu rancangan jahat untuk membunuh Mak Labu. Pada hari itu, Mak Labu sedang menjedok air di sungai. Tiba-tiba ada orang yang menurutnya dari belakang. Tolong, tolong, jerit Mak Labu. Namun tiada siapa yang membantu. Akhirnya Mak Labu lemas punggung. Bawang Merah merasa khawatir karena ibunya tidak pulang. Pada keesokan harinya, Bawang Merah mencari Mak Labu ke serentak tempat. Sambil itu, dia berteriak memanggil ibunya. Tiba-tiba, kedengaran satu suara. Wahai Bawang Merah, anakku, emak ada di dalam sungai ini, kata suara ibunya. Bawang Merah segera pergi ke arah suara tersebut. Dia sungguh terkejut apabila melihat seekor ikan kaloi di tepi sungai. Dia tidak menduga ibunya menjadi sedemikian rupa. Setiap hari, Bawang Merah akan ke sungai untuk menunggu ibunya. Dia juga membawa sedikit makanan. Lama-kelamaan, Mak Kundor dan Bawang Putih curiga dengan kelakuan Bawang Merah. Akhirnya mereka mendapati bahwa ikan kaloi yang sering dijumpai oleh Bawang Merah ialah Mak Labu. Sekali lagi mereka merancangkan sesuatu yang jahat. Makanlah Bawang Merah. Hari ini Mak Cik sediakan makanan yang istimewa buat kamu, kata Mak Kundor dengan penuh lembut lembut. Bawang Merah pun makan dengan sungguh berselera dan Bawang Putih tersenyum puas melihat Bawang Merah makan. Kau tahu Merah, ikan kaloi yang engkau makan tadi adalah mak engkau, ujar Mak Kundor. Bawang Merah terkilan dengan perbuatan Mak Cika itu. Dia menangis dan membawa tulang ikan kaloi itu untuk ditanam di tepi sungai. Keesokan harinya, dia terkejut apabila terdapat sepohon pokok besar di tempat dia menanam tulang ikan. Bawang Merah bertambah heran apabila terdapat sebuah buayan di dahan pohon tersebut. Tanpa berlengah, dia pun bermain buaya tersebut sambil bernyanyi untuk menghibur dirinya
Pada ketika itu, lalu seorang putra raja hatinya tidak ketabat dengan kejelitaan bawang merah. Baginda mau menjadikan bawang merah sebagai istrinya. Akhirnya mereka berkawin dan hidup bahagia. Mak Gundur dan bawang putih menyesal atas perbuatannya. Begitulah kisah hidup bawang merah dan bawang putih. Seterusnya, tim kami akan menyampaikan sebuah lagu yang bertajuk Buai Laju Laju oleh Adet Megan. Dipersilakan. Buailah diriku, buailah juga gembirakan hatiku. Titisan air mata, maafkan segalanya. Hati gembira kasih bertaut semua. Sekian, terima kasih.